Ngaq da ngaq nae bi cawq mawf nya. Yawqgar yawq mqpar bi ir mawf mya. Aqma nae, aqma nae can ghawq ma, aqma nae byaerdzae-awr. Tsawrpov-aq ngaq nae jawr taev taev le maeq-awr laer, aqyawf aqda dzawq mir-a. Aqyawf ha aqda yawshuif bi kur yawq ni laer noeq mya lof. Aernar-aq, janrnya nar-awq ngaq naeq-aer bijawr-eu laer noeq maqduq. Lawr, aqyawf ghoeq maf, aqyawf muiq maf, tiqjeq maqghae ni jawr nar-awq ngaq naeq-aer bijawr ma laer. Sheuq nae paq ir-euq khawf, aqyawf aqda maf nuima yawdoer nar-awq ngaq yar diq mae laer noeq mya lof. Yawnoeq shaq nya. Nar-aq, heughaq ma nga laer nar, uvtaq nya nar nawq ha uvtaq laer nga nya mawf ya tiqpav smq nae lawr, urlof jawr-eu taef ma. Jawr baebae ngae pov-anr deuq ngoer laer mae, aqyawf aqma tirtmq nya laer lawr. Ngoer mae. Nar nymr-aq, aqma ghawq yawqnan nav tulaf tulaf-aer bi ngaeq cawq mir-a maqngoer ya. Siqnya-ar mae. Aqyawf aqda-anr nar aqpar pov ghawqni aqda laer mq kur-aer mae. Aqda-anr lawnmr-aq, tirtmq ghawqni aqyawf ghawqni maqkur laer aer mae. Maqnyir sheuq laer siqnya mir lawr. Aqda laer mq kur ya-or aer mae. Maqgaq nya aer mae. Nawqda darma meuq le naeq le-or laer-euq nawq-anr noeqmawr noeqmawr. Ngar ngaq da mirnae ghawqshaq gaq-eu, ngaq mirnae mawrjeq povpov-aer ngaq-anr baf bi zmq-eu. Le nar gaq mae. Nawqdae ghaq le nar lawr. Aer-awq ni nymr pov le dav smrkhof maqkhawf lar gar maqghof ya gar. Teulof bijawr mae. Yawqghaq nav, tiqghaq tiqdawq nyiqdawq laer ngaeqngaeq-aer teulof aqpir aqpir ngar ghoflar ngae teulof jawr mae. Tov yaw bijawr mae luf. Tsawrgor nya nmr yawmuiq mae luf. Aqyawfmaf aqyir lafkhoer noeq-eu noeqshaq taef mya luf gur-euq tiq-awq maqyuf gar-ir noeq-euq. Yabi jawr-aer mae, yabi muiq-ar mae bu. Yawqha sanqbof tsawrtsawr laejae paw noeq nar-aq jawrdav nya taef-a, muiqlar taef-a, aqcawq yabi jawr-ar nae. Nymr keuv nae tiqjeq garkawv maqdov lar, nyiq tsawrpyaeq huiqlar nae dovlar ngae-aq, aqjox-aq, aqjeq janr-awq yabi janr nga nae. Yawqha nyiq tsawrpyaeq khar sawr myan nya taef sawr nae, maqsawr pyeufler nya nar-aq, teulof dov-ir nae yabi jawr nga nae bu hawq mawr mawr mawr-a gar mawr mawr-aer. Mqpar-ir bi ghae maqnya, smrkhoeq maqya ni, yawqjeq yawq maqjanr ni, yawpir maq maqdawr ni, nar yawbymr bymr laer. Yawqha da yawqha hawr ngae nar-aq, yawqha da yawqha ghofjawr le nga. Yawqha da yawqha jawrle mae yawqha zaq nae. Aqmyan-euq, ngaq da Miqyaer mirkhanq-anr ghofler nar, yawqha da yawqha nae yajawr mae taq. Aqma hawr aqda lawr, yawpaq ghae laeq dur nar, maqdaef nar-awq yawqha yawqha tiqjeq sharnoeq sharnoeq-aer bi daef mae. Aqma hawr aqda aqjox daef jeq nga laer, yawqha zaq aqjox janr nae cmq cmq-anr jeq nga laer, tov cu cu-aer sharnoeq sharnoeq-aer bi daef nga nae. Ngar beuq khoermyanr daefkeuv daefkeuv shawr-awr laeq, sharpaq-aer nya laf. Maqngeur nmr tiqghaq-iq bidov-ar mawf nya nga. Tiqkawr kur-anr taef yawmuiq paq-aer yawghoe ghoe laer bijawr mawf mir-a. Aqgeu ghawq yawqha yaq mir-a lawr. ครอบครัวของผมน่าจะมาอยู่ด้วยกัน Ngar aqpir bae gaqnya. Nar, nar ngar, ngaq mawf bae yawcuiv ngae, ngaq-eu, ngaq mirnae laqcaer nya.